Wajan sebagus ini ya, buat bunda-bunda ini, buat ibu-ibu. Wajan sebagus ini nih, harganya nggak nyampe 50.000. Ini anti lengket. Anti lengket, anti gosong, karena terbuat dari stainless steel. Loh, ada yang gede, ada yang kecil juga ya. Jangan salah. Pokoknya kalian kalau mau masak yang lebih banyak, pilih yang ukurannya gede. Kalau untuk yang masak yang kecil-kecil, pilih yang ukurannya lebih kecil. Nggak nyampe 50.000 loh bunda. Silahkan dicek di keranjang kiri bawah ya. Anti lengket, anti gosong.